Sì Ci arrivi Simo, ci arrivi Senti, amico tuo, senti E sennò mi vanno tutti col braccio Sì, oddio Mamma mia È chiuso ancora Non sanno quando apre Stanno a far manutenzione Mamma mia, che c'è bene? No Simo Sono troppo casato, troppo casato Che botta d'adrenalina Dai In accadissimo Non ti ricapita più Wow E vai Prima fila Katun Dai Wow Sì Grande Grande Wow Grande Sì Sì Mi vuole Sì, è troppo bello Mamma mia C'è ancora la telecamera Sì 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 Degni Arrivederci a tutti